Wisst ihr, was ich mitgebracht habe? Sabe o que eu trouxe? Wer ahnt es? Ne? Quem acha que sabe? Wow, genau, der hat den richtigen Riecher gehabt. Ein Bibelvers, was ich denke mal, wir haben jetzt 13 Wochen schon darüber gehört. Então a gente escutou já 13 semanas desse versículo. Guck mal, das ist das Bild, was immer hinter mir hängt. So, Então da, ne? esse é o quadro que sempre está atrás de mim. Nehemiah 8:10. Neemias 8:10. Gemeinde, seid nicht traurig, seid nicht bekümmert. Igreja, não estejam tristes e com Denn die preocupações, Freude am Herrn ist eure Stärke. porque a alegria do Senhor é a vossa força. Ich denke, das ist ein Bibelvers, was uns jetzt so begleitet hat, auch in diese Corona-Zeit. Então é um versículo que nos acompanhou nesse período de corona. Und so, dass wir dann auch, jetzt möchte ich auch ein paar Gedanken darüber machen, Então eu quero refletir a respeito disso, weil porque wenn die Freude am Herrn nicht da ist, porque se não tivermos a alegria do Senhor, haben wir keine Stärke. não temos força. Dann ist es nicht eine Pandemie, sondern andere Sachen, die uns immer runterdrücken. Não é uma pandemia, mas são outras coisas que nos puxam para baixo. Ja, deswegen haben wir auch zum Beispiel das eine Lied gesungen, dir gehört mein Lob alle Zeit. Por isso que nós cantamos, a ti pertence o louvor o tempo todo. Und dass wir auch gesungen haben, Jesus, ich schaue auf zu dir. E cantamos também, Jesus, nós olhamos para ti. Ja, und dass wir sehen können, was er für uns getan E hat. que nós possamos ver o que ele fez por nós. Und dann kommt Freude auf. E daí vem a alegria. Wenn wir wissen, was Gott für uns getan hat. Quando nós sabemos o que Deus fez por nós. Stell mal vor, ich habe die letzten Tage so einen Film gesehen, wo Menschen unschuldig ins Gefängnis gesteckt worden Eu sind. vi um filme agora esses dias que pessoas que foram colocadas na prisão sem ter culpa. Was für Ungerechtigkeit. Que injustiça! Aber stell mal vor, Leute, die im Gefängnis sind, die dann plötzlich kommt jemand und wird begnadigt, ja? Então imagina alguém que está na prisão e de repente ele é solto. Du darfst rausgehen. Tu pode sair. Ich habe für dich bezahlt oder gebürgt oder was auch immer. Paguei a caução, eu paguei, eu fiz com que você pudesse sair. Da kommt Freude immer wieder auf, wenn man an diesen Augenblick denkt. Daí a gente fica com alegria quando lembra desse tempo. Oh, ich müsste jetzt im Gefängnis sein. Ah, eu deveria agora estar na prisão, Aber ich bin draußen. mas eu estou fora. Und der hat es ermöglicht. E ele possibilitou Da isso. kommt immer wieder Freude Daí auf, vem wenn man sempre an den Ereignis sich erinnert. a alegria quando ele se lembra desse acontecimento. Und so auch, was Jesus für uns getan hat. Então, o que Jesus fez por nós, Wenn wir wirklich wüssten, was das bedeutet hat, dass er uns von der Sünde der Sklave oder von der Gefängnis der Sünde herausgeholt hat. se nós soubéssemos do que ele nos livrou. Deswegen sagt, die Freude am Herrn, Por isso que diz que a alegria do Senhor, das wird eure Stärke sein. essa vai ser a força de vocês. Jeden Tag. Todos os dias. Und in dieser Geschichte in Nehemia ist ja das Volk Gottes zum Exil weggeführt worden. E nessa história de Neemias, o povo de Deus foi tirado do exílio. Und jetzt kommen sie so langsam alle wieder zurück. E agora eles estão voltando aos poucos, Nach 70 Jahren. depois de 70 anos. Und nicht alle gleichzeitig, immer peu à peu. Não todos de uma vez, mas foi assim aos pouquinhos. Und einer von denen war Esra. E um deles era o Esdra. Und der andere war zum Beispiel auch Nehemia. E o outro era Neemias. Zum Beispiel Esra kam 458 vor Christus zurück nach Jerusalem. Então Esdra, ele voltou 485 anos antes de Jesus para Jerusalém. Und Nehemia kam 14 Jahre später, da war Esra schon. Então 14 anos depois que Esdra voltou para Jerusalém, Neemias voltou. Und Esras Hauptanliegen war, Então a preocupação principal de Esdra era für seine Rückkehr in der Heimat, para a volta dele na sua pátria, dass die Juden jetzt das Gesetz Gottes, er wollte die lehren, das Wort Gottes. que os judeus agora soubessem a palavra de Deus. Und Nehemia ist gekommen, E Neemias voltando, wofür? para quê?
um die Mauer von Jerusalem aufzubauen. para reconstruir os muros de Also Jerusalém. Esra ist als Lehrer gekommen, um das Wort Gottes zu lehren. Então Esdra, ele veio para pregar a palavra de Deus. Und Nehemia ist gekommen, um die Mauern wieder aufzubauen, um Sicherheit zu bringen. E Neemias, ele veio para reconstruir os muros, para trazer segurança. Und als Esra in Jerusalem ankam, E quando Esdras chegou em Jerusalém, da war so das moralische und geistliche Zustand von Jerusalem total verheerend. o estado de Jerusalém, de moral de Jerusalém não estava bom. Und als Esra dann begann, unter das Volk das Wort Gottes zu lehren, E quando Esdras começou a ensinar a palavra de Deus no povo, fing es an, das Wort Gottes zu hören eles começaram a escutar a palavra de Deus und das Wort Gottes zu gehorchen. e obedecer a palavra de Deus. Und denn eben, da war Esra schon dabei und hat das Wort ausgelegt und gelesen für das Volk. E Esdras, ele já estava ali ensinando, já estava explicando a palavra de Deus. Und dann kam Nehemia und forderte jetzt das Volk auf, den Herrn zu vertrauen. E agora vem Neemias, ele pedindo para o povo confiar em Deus Und dass wieder dann diese Mauer aufbauen würde, also mit deren Hilfe. para reconstruir o muro com a ajuda deles. Beides ist eigentlich so ähnlich. As duas coisas são parecidas. Ja, das moralische und geistliche Leben katastrophal A vida moral e a espiritual estava uma catástrofe und die Mauern zerstört. e os muros destruídos. In beiden Fällen, Em todos os dois casos, Kann man so sagen, a dass gente wir- pode dizer dass man so schutzlos que dasteht. estavam sem proteção. Ja, so die Mauern total Não schutzlos tinham muros, estavam sem proteção. und ohne das Wort Gottes, das moralische und geistliche war auch am E Boden. também sem a palavra de Deus, o estado espiritual e moral estava no chão. Da ist man schutzlos. Não tem proteção. Menschen, die ohne das Wort Gottes leben, sind schutzlos. As pessoas que vivem sem a palavra de Deus, elas estão desprotegidas. Die Umstände, Porque as die circunstâncias regieren, que vão daí reinar. weil man schutzlos Porque a dasteht. gente não tem proteção. Also Esra lehrte Então, Esdras ensinava und Nehemia kam und baute die Mauer wieder e auf. Neemias ele veio para reconstruir os muros. Da waren so, die O denken, muro. das waren so 2 Monate, wo Nehemia dann die Lehre von Esra unterbrach und die Mauern aufbaute mit allen. Então, Neemias, foi 2 meses mais ou menos que Neemias foi falando para a reconstrução do muro. Und wir wissen auch, das ist eine andere Geschichte, wie schwierig es war, die Mauer wieder aufzubauen. E a gente sabe de uma outra história, que é uma outra história, qual foi a dificuldade de reconstruir esses Wie muros. hinterhältige Leute versucht haben, Nehemia von der Vision abzubringen. Como tinha pessoas que eram más, que queriam desviar a Neemias de construir o muro. Aber das ist eine andere Geschichte. Mas é uma outra história. Und nach diesen 2 Monate, E depois desses 2 meses, dann war so, da hatte Esra dieses Lehrdienst wieder fortgeführt. daí Esdras retomou o ensino da palavra. Ja, das Volk wollte, dass Esra jetzt weiter lehrt. O povo ele queria que Esdras continuasse a ensinar. Und diese Geschichte in Kapitel 8, das ist da, wo das Volk sagt, lehre uns das Wort. Então, em capítulo 8, onde que eles dizem, o povo diz, por favor, nos ensine da palavra. Und dann sagt so, ich werde nicht alle Verse lesen, da sagt so im Vers 1, alle hörten den ganzen Vormittag zu das Wort Gottes. E nós não vamos ler tudo, porque no versículo 1 diz assim que o povo escutava toda a manhã a palavra de Deus. Für uns ist manchmal eine halbe Stunde oder 45 Minuten, eine Stunde Wort Gottes, das ist manchmal so viel. Ja? Para nós, assim, meia hora, 1 hora, a palavra de Deus às vezes é muito. Und die waren den ganzen Vormittag zusammen und haben das Wort Gottes E gehört. eles estavam juntos toda a manhã ensinando e ouvindo a palavra. Und da sagt so, dass Esdras auf eine Plattform stand und über das Volk und las das Gesetz. Então, ali diz que Esdras ele estava numa plataforma ou num palco e estava lendo as leis. Und das war jetzt nicht eine Predigt, sondern er hat gelesen aus den 5 Büchern Mose. Então, não era uma pregação, ele estava lendo os 5 livros de Moisés, os primeiros 5 livros da Bíblia. Und während er las,
stand das Volk. E Steht da. enquanto que ele estava lendo, o povo estava parado. Ne, Vers 5 sagt Folgendes. E no versículo 5 diz o seguinte: Und Esra öffnete das Buch vor den Augen des Volkes, den überragte das ganze Volk, und als es öffnete, stand das ganze Volk auf. Diz Esdras, abriu o livro diante de todo o povo, e este podia vê-lo, pois ele estava num lugar mais alto. E quando abriu o livro, o povo todo se levantou. Anschließend pries dem Herrn, E depois disso, ele ainda louvou o Senhor, den großen Gott. o grande Deus. Das sagt in Vers 6, Daí no versículo 6 diz o und seguinte: Esra pries den Herrn, den großen Gott, und das ganze Volk antwortete, Amen, Amen, wobei sie ihre Hände emporhoben. Und sie verneigten sich und warfen sie vor den Herrn nieder mit dem Gesicht zur Erde. Esdras louvou o Senhor, o grande Deus, e todo o povo ergueu as mãos e respondeu: Amém, Amém. Então eles adoraram o Senhor, prostrados com o rosto em terra. Also Esra hat das Wort Gottes gelesen Esdras, ele lia a palavra de Deus, und die Antwort des Volkes war, e a resposta do povo era: sie hoben ihre erguiam Hände as zum Himmel mãos ao céu und riefen Amen. e clamavam: Amém. Amém, Amém. Und wir haben auch vorhin gesehen, ne? Ich stehe da, Gott, mit erhobenen Como Händen nós vor dir. acabamos de cantar, nós estamos com as mãos levantadas perante ti. Dieses Amen, Amen, das ist ein Ausdruck für die Zustimmung zum Wort Gottes. Amém, amém, a confirmação da palavra de Deus. Und da fielen sie auch auf ihre Knie und beugten sich tief, E daí eles, prostrados em rosto em terra, um den Herrn para anzubeten. louvar o Senhor. Was für Haltung, Que postura, was né? für Reaktion von dem Wort Gottes E que aus. resposta à palavra de Deus. Das Gehörte traf auch so in ihr gefühlsmäßig und sie begann zu weinen. O que eles ouviam da palavra tocava eles emocionalmente, eles começaram a Das, was chorar. sie von Gesetz gehört haben, fingen sie an zu weinen. Estavam ouvindo a lei e começaram a chorar. Offensichtlich waren sie über ihre vergangenen Ungehorsam erschrocken. Das kann eine Richtung gewesen sein. Pode ter sido por causa que ele estava assustado com a sua postura diante da lei, o que eles fizeram tudo de errado. Vielleicht haben wir angefangen zu weinen, weil das ist so, das Wort Gottes war vielleicht zu weit entfernt von das, was sie gelebt haben. Talvez era porque a palavra de Deus estava muito distante daquilo que eles estavam vivendo. Und wenn man Sündenerkenntnis hat, E quando a gente tem o reconhecimento, a convicção do pecado, ich glaube, das ist ja wie ein Weinen auch. é como um choro. Zum Beispiel, wenn das Wort Gottes sagt, hört auf zu lügen. Por exemplo, a palavra de Deus diz: parem de mentir. Und wenn man das erkennt, E quando a gente reconhece, vielleicht weint man, sagt Gott, ich habe so oft gelogen und e a gente começa a reconhecer, começa a chorar a respeito de quantas vezes já mentiu. Und so kann man sich vorstellen, das Volk fing an zu weinen, weil es so entfernt war vom Wort E Gottes. assim a gente pode imaginar que o povo começou a chorar porque estava muito distante da palavra de Und wir Deus. können auch vielleicht beobachten, wie das Wort Gottes in unserer Gesellschaft immer weiter wird, immer E é weiter. uma coisa que a gente pode observar na nossa sociedade, que a palavra de Deus está cada vez mais distante. Man sagt so, diese Schere, die wird immer größer, immer weiter. Por exemplo, a tesoura está sempre se abrindo cada vez mais. Zum Beispiel Vers 9, was Sie hier gelesen. Dieser Tag ist dem Herrn, euer Gott, heilig. Seid nicht traurig und weint nicht. Denn das ganze Volk weinte, als es die Worte des Gesetzes hörte. Então, no versículo 9, que diz Neemias, o governador Esdras, os sacerdotes, escriba e os levitas que estavam instruindo o povo, disseram a todos: este dia é consagrado ao Senhor, o nosso Deus. Nada de tristeza, de choro, pois todo o povo estava chorando enquanto ouvia as palavras da lei. Nehemia forderte das Volk auf, diesen Tag zu heiligen. Então, Neemias, ele começou a chamar o povo para santificar esse dia. Aber habt auch gesagt, geht essen eure Bedürfnisse nach, denn
Das ist der Tag des Herrn. Mas ele também falou: vão comer, vão atrás das suas necessidades, porque é o dia do Senhor. Und diese Quelle an die Freude des Herrn, das ist eure Stärke dann. Então, essa que é a fonte para a alegria do Senhor, que é a nossa força. Deswegen, da kommt dann jetzt dieser Bibelvers 10. E daí vem esse versículo 10 aqui. Er sagt so, Gemeinde, Ele diz assim: igreja, seid nicht traurig, seid nicht bekümmert, não se entristeçam, denn die Freude am Herrn ist eure Stärke. porque a alegria do Senhor os fortalecerá. Erfreut euch, Então, fiquem alegres, esst und trinkt, habt Gemeinschaft. comam e bebam e tenham comunhão. Und das ist der Tag, den der Herr euch gegeben hat. Então, esse é o dia que o Senhor deu para vocês. Und das Wort Gottes hinterließ einen ungeheuren Eindruck bei den wiederhergestellten Gemeinde da. Então, a palavra de Deus deixou uma impressão muito forte nessa igreja reconstruída, Das Wort zeigte, porque a palavra mostrava, es zeigte dem Volk seine Sünden, revelava os seus pecados do povo führte es zur Anbetung e levava à adoração und schenkte ihnen große Freude. e também dava a eles, ao povo, a alegria. Das ist ein Weg, É um caminho was viele von uns durchgegangen sind. que muitos de nós já passaram. Sündenerkenntnis, Convicção dos seus pecados, sein Leben Gott geben. entregar a sua vida para Das Deus. führt zur Anbetung. Ich bin nicht mehr in diesem Isso Gefängnis. leva Ich bin draußen. A adoração, porque está fora dessa prisão. Und da kommt Freude und Gott schenkt ihnen große Freude. E daí vem a alegria, porque Deus dá essa alegria. Das Wort Gottes überführt uns von Sünden. A palavra de Deus nos convence do nosso pecado. Nachdem wir unsere Sünde bekannt haben und vergeben bekommen haben, E depois que nós reconhecemos nossos pecados e recebemos o perdão, geht man in Anbetung. a gente entra na adoração. Denn wer kann Sünden vergeben? Porque quem pode perdoar os Das ist pecados? Anbetung. Wer kann Sünde vergeben? Essa é a adoração. Quem é que pode perdoar os pecados? Wohin gehen wir mit unserer Schuld? Para onde que nós vamos com a nossa culpa? Wo wird unsere Last genommen? Da onde que vai ser tirada? Quem é que vai tirar a nossa carga? Bei den allmächtigen Gott. É o Todo-Poderoso Man kann Deus. nicht leben, ohne in Anbetung hineinzukommen. A gente não pode viver sem entrar numa adoração. Und dann ist die Freude da. E daí vem a alegria. Die Freude am Herrn. A alegria no Die Senhor. Freude an Gott. A alegria em Deus. Und das ist unsere Stärke. E isso é a nossa força. Denn nur mit vergebenen Sünden kann man Gemeinschaft mit Gott haben. Vorher nicht. Somente depois de receber o perdão dos nossos pecados, a gente pode entrar numa comunhão com Deus. Nur mit vergebenen Sünden kann man Gemeinschaft haben mit Gott. Vorher nicht. Podemos ter comunhão com Deus depois de receber o perdão dos pecados. Antes, não. Und man könnte so sagen, Freude zu haben bedeutet eins sein mit Gott. E a gente pode dizer que ter alegria significa ser um com Deus. Nochmals, es gibt kein Einssein mit Gott, wenn Sünde dazwischen ist. Então, não existe comunhão ou estar um com Deus se há pecado no meio. Man kann nicht eins sein mit Gott, wenn Sünde dazwischen A ist. gente não pode ser unido com Deus se tem um pecado ali no meio. Der Christ, der eins ist mit Gott, O cristão que é um com Deus, ist freudig. ele é alegre. Er ist freudig. Ele é alegre. Auch wenn er in schwierigen Situationen sich befindet. Mesmo ele estando em situações difíceis. Wie der Apostel Paulus im Gefängnis war, das war wirklich eine sehr schwierige Situation. Quando o apóstolo Paulo estava na prisão, ele estava numa situação muito difícil. Aber er war eins mit Gott. Mas ele estava unido com Deus, ele era um com Deus. Und da war Freude. E ali tinha alegria. Das Gefängnis hat ihn nicht die Freude genommen. A prisão não tirou a alegria dele. Wenn der Feind es schafft, die Freude eines Christen zu rauben, Quando o inimigo consegue roubar a alegria de um cristão, bricht er die Einheit mit dem Herrn. ele quebra a união com Deus, com o Senhor.
Wenn der Feind schafft, die Freude des Christen zu rauben. Quando o inimigo consegue roubar a alegria de um cristão. Wenn der Feind kommt mit Umständen und schafft, dir deine Freude zu rauben. E quando ele vem com aquelas circunstâncias para roubar a alegria. Kommt und bricht diese Einheit mit Gott. Ele vem para quebrar essa união com Deus. Weil wir freuen uns dann nicht mehr in Gott. Porque a gente não consegue mais se alegrar em Deus. Und das Wort sagt, seid die bekümmert Gemeinde, die Freude am Herrn ist eure Stärke. Porque a palavra diz, não estejam preocupados, porque a alegria do Senhor é a vossa força. Oder auch, eine andere Übersetzung sagt auch Folgendes. E tem outras traduções que diz o seguinte, Ihr sollt euch nicht betrüben. não é para vocês se entristecerem, Denn die Freude am Herrn ist eure Stärke. porque a alegria do Senhor é a vossa força. Oder auch, dieses Wort will auch noch was anderes sagen. Ou essa palavra também quer dizer outra coisa. Seid ihr bekommen, denn die Freude am Herrn ist euer Schutzort. A alegria do Senhor é o lugar de proteção de Die vocês. Freude am Herrn ist euer Schutzort. Ele é o lugar que é um lugar de proteção. Die Freude am Herrn kann man auch übersetzen, das ist eure Festung. A gente pode também traduzir que a alegria do Senhor é a vossa fortaleza. Die Freude am Herrn ist eure Zufluchtsstätte. Ela é o seu refúgio. Ich kann mir vorstellen, wie Esdras das jetzt so aussagt. Eu imagino agora Esdras proclamando isso. Weil sie gerade alle zusammen die Mauern von Jerusalem zusammen aufgebaut haben. Porque agora eles estavam construindo, tinham recém construído os muros de Und sie haben sich Jerusalém. jetzt da wieder so mit Schutz gefühlt, ja. E eles se sentiram protegidos agora com esses muros. Und ich kann mir vorstellen, dass er so sieht, die Mauern, die aufgebaut sind. E agora a gente pode imaginar que os muros que foram agora reconstruídos, Und er sagt, die Freude am Herrn ist euer Schutzort. ele diz, a alegria do Senhor é a vossa proteção. Wie die Mauern jetzt aufgebaut worden sind, so werden euch auch geschützt werden, wenn ihr euch in den Herrn freut. Como esses muros foram reerguidos, assim também vocês vão estar se sentindo protegidos se estiverem alegres. Wenn ihr euch in den Herrn freut, da ist Sicherheit. Quando vocês se alegrarem no Senhor, vocês vão estar em proteção. Da, wo Freude am Herrn ist, da ist eine Burg. Quando tem alegria do Senhor, ali há uma Und fortaleza. deswegen, wenn wir keine Freude am Herrn haben, E se nós não tivermos alegria no Senhor, dann sind wir wirklich schutzlos. daí nós não temos proteção. Dann kann der Feind kommen mit manchmal so komische und lächerliche Sachen, wenn man nach Daí o hinten inimigo vem com schaut. aquelas coisas esquisitas e pequenininhas. Nur weil jemand dir 5 Euro nicht zurückgegeben hat, Só porque alguém não te pagou de volta os 5 ist die euros, Freude am Herrn weg. a alegria do Senhor sumiu. Oder nur weil du beleidigt worden bist. Só porque ele também te insultou, Ist die Freude am Herrn weg. a alegria do Senhor sumiu. Stell dir mal vor, wenn sie dich oder mich in Gefängnis stecken würden. Imagina se eles forem te colocar, ou eu, numa prisão. Da würden wir weiter singen. Nós iríamos continuar cantando. Gott, wir loben und beten dich an. Deus, nós te adoramos e te louvamos. Wenn du für uns bist, wer kann gegen uns sein? Se tu és por nós, quem pode ser contra nós? Deswegen, dieses Wort, es ist so mächtig. Por isso, essa palavra ela é muito poderosa. Und ich finde es so schade. E eu acho assim muito triste. Deswegen habe ich dieses Eu acho uma pena. Bild immer genommen, als ich von Finanzen gesprochen habe. Quando eu falava de finanças, eu sempre pegava esse quadro. Wie viele Menschen Quantas pessoas und auch Christen e cristãos und auch wiedergeborene Menschen, e pessoas também renascidas, wie viele lassen sich die Freude rauben am Herrn, nur weil es Probleme in Finanzen gibt. quantos que não têm alegria no Senhor só porque tem problema nas finanças? Wie viele lesen überhaupt das Wort nicht mehr, weil sie Finanzenprobleme haben? Quantos que não lê mais a palavra de Deus porque tem problemas nas finanças? Wie viele gehen überhaupt nicht mehr in die Gemeinde, weil sie Finanzenprobleme Ou haben? não vão para a igreja porque tem problema nas finanças? Die freuen sich nicht mehr in den Herrn. Não se alegram mais no Senhor? Ist egal, was wir durchmachen. Tanto faz o que a gente esteja passando. Ob Finanzen,
finanças oder Krankheiten ou doença oder so ein Virus, ou um eine vírus, Pandemie. pandemia. Keiner kann uns die Freude am Herrn rauben. Ninguém pode roubar a nossa alegria no Senhor. Wir sind freudige Christen, Nós somos cristãos alegres, weil wir eins mit den Herrn sind. porque somos unidos com o Senhor. Wir sind frei, wir sind nicht gefangen in ein Gefängnis. Nós somos livres, nós não estamos presos numa prisão. Das ist nicht eine Pandemie, das uns jetzt zurückhält, in den Häusern zu bleiben, wo Não man é so uma sagen. pandemia que agora vai nos deixar em casa. Wir mögen vielleicht physisch in den Häusern sein, Sim, fisicamente nós estamos nas nossas aber die casas, Gemeinde Jesu Christi ist frei. mas a igreja de Jesus está livre. Sie wirkt in diese Welt hinein. Ela age nessa terra. Wir sind lebendige Steine Nós somos pedras und wir vivas sind freudig, e nós somos alegres. auch wenn wir nicht so Gottesdienste feiern können, wie wir es wollen. Mesmo se nós não podemos celebrar cultos como nós gostaríamos, Wir sind freudig. nós somos alegres. Deswegen mag vielleicht eine Prüfungszeit sein für viele Menschen, Por isso que agora talvez um tempo de prova para muitas pessoas, zu sehen, ob unsere Freude am Herrn echt ist. para ver se realmente a nossa alegria do Senhor é Zu sehen, ob verídica, unsere Freude am Herrn nicht abhängig ist von anderen Menschen oder vielleicht Gemeinde. para ver se a nossa alegria do Senhor não é dependente de outras pessoas ou de uma igreja, Oder dass unsere Freude am Herrn ist abhängig von einem Bekannten, von einem Freund oder so. ou a nossa alegria do Senhor está dependente de um conhecido, um amigo. Nur weil mein Freund nicht zur Gemeinde geht, dann gehe ich auch nicht. Só porque meu amigo não pode ir para a igreja, eu também não vou. Nur weil meine Familie jetzt nicht hingeht, gehe ich auch nicht. Só porque minha família não vai, eu não vou. Mein Einssein mit Gott ist Estar wichtig. unido com Deus é importante para mim. Unabhängig von der, Dependente de qualquer um, unabhängig von den anderen, ou daquele. unabhängig von Pandemie. Também, independente da pandemia, Mein Einssein mit Gott. a minha união com Das Deus ist mein Leben. é minha vida. Meine Gemeinschaft mit A Gott. minha comunhão com Das Deus ist meine Freude am é Gott. minha alegria em Das Deus. ist meine Stärke. E essa é a minha Das força, ist meine Festung. essa é a minha Das ist fortaleza, mein Schutzort. é o meu lugar de Das proteção, ist meine Sicherheit. é a minha segurança. Gemeinde, seid nicht bekümmert. Igreja, não estejam preocupados, Gemeinde, seid nicht traurig. não estejam Denn die tristes, Freude am Herrn ist unsere porque a Stärke. alegria do Senhor é vossa força. Amen. Amém. Ich möchte dann noch ein Gebet machen und dann wollen wir mit dem Lied beenden, was wir auch gelernt haben. Então, eu quero fazer uma oração e vamos terminar com a música que aprendemos. Gott, wir danken dir für dein Wort. Deus, nós te agradecemos pela tua palavra. Gott, dein Wort berührt uns immer wieder A tua neu. palavra nos toca sempre de uma maneira de novo. Gott, und das, was du ansprichst in unser Leben, es soll uns wirklich zum Weinen bringen, Herr. Aquilo que tu tocas na nossa vida é realmente para tornar em Wo choro. wir da falsch liegen, Herr, das soll uns wirklich zum Weinen bringen, Onde que Herr. nós estamos errados, nós temos que chorar acima Das soll uns disso. wirklich berühren, dass wir uns da Buße tun darüber, Herr. É para tocar em nós, para nós podermos nos arrepender, Denn du hast uns frei gemacht. porque tu nos libertastes. Warum kehren wir da zurück, wo du uns hergeholt E por hast? que Herr? que nós voltamos para aquele lugar onde que tu nos tirastes? Warum bleiben wir mit einem Fuß im Gefängnis und einem Fuß in der Freiheit? Por que que a gente fica com um pé na prisão e outro na liberdade? Wir wollen ganz frei sein. Queremos estar totalmente livres Wir wollen dich anbeten. e queremos te adorar. Und diese Freude, die über uns kommt, E essa alegria que vem sobre nós Gott, die soll nie weichen in unser não é Leben. para acabar nunca na nossa vida. Wir danken dir für dein Wort. Te agradecemos pela tua Wir bitten um palavra deinen Segen für die neue Woche, Herr. e pedimos que tu abençoes a nova semana. Gott, wir sind freudige Menschen, die unter deiner Gnade leben. Nós somos pessoas alegres que vivem abaixo da tua graça Wir heben deinen Namen. e exaltamos o teu Im nome Namen Jesu em Christi. nome de Jesus. Amen. Amém. Amen. Jesus, ich schaue auf
Ich schaue auf zu dir. Ich gehe im Glauben und rufe aus. Während wir gehen, rufen wir aus. Gottes Herrlichkeit. Vater im Himmel, geheiligt sei dein Name. Jesus, ich schaue auf zu dir. Ich gehe im Glauben und rufe auf. Du bist der Herr, gerecht bist du, regierst in Macht für alle Zeit. Du bist Gottes Sohn, du hast alle Macht, du lebst in mir, du machst alles neu. Ja, Herr, danke, dass du uns begleitest in diesem Weg des Glaubens, Herr. Wir danken dir für diese Zeit. Wir danken dir für diesen Gottesdienst. Amen. Amen. Abonniere diesen Bem-vindo ao Kanal, nosso canal no um YouTube. nichts zu verpassen. Se inscreva clicando no botão aqui Clique embaixo dafür para não hier perder unten. nenhum conteúdo. Nosso Nosso nome nome. ist